Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 11 siq bala 7 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, nyiq pov deuv ghaq-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 2 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 17-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Daqbir Irsaqleqlav sanqpaq pyeuflar-euq garkawv, Pirlirtiv tsawrhaq deuq yagaq ngae, Daqbir-anr nyaef-eu laer aqyawfmaf-euq guirmaf deuq oe-euq mae. Garkawv khoer Daqbir yagaq ngae, zifdan ni ghae-eu jawrduq-anr yanr jawr-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq-aq, Leqpeq dae khawf-anr oekeuv-awr, khoergar jawr-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr ngar guirdeuv ir-awq lor. Nawr ngaq-anr bi ghaqler naeqlaf ma lor laer, Sanqpaq Miqyaer-anr Daqbir narhaq ngae, deuv ir-awq. Nawq-anr ngar bi ghaqler ma laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, Baqlar Peqlaqzmq-anr Daqbir ir-awr, Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr deuv ghaq-euq mae. Ngaq-anr muir-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer nae irjeuq jeuq-eu lof-aer tanqpav ghae-euq mae laer Daqbir aer-eu mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr-anr Baqlar Peqlaqzmq laer kur-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq deuq caevbyav ngae, aqyawfmaf-euq tanqpanq aqma mawrkawr byaerdzae yaf-awr, Daqbir hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq tanqpanq aqma mawrkawr khoerdeuq yurkhof ghae-euq mae. Khoernar, Pirlirtiv tsawrhaq deuq Leqpeq dae khawf-anr par oe-awr par jawrle-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr Daqbir maeqbawq tiqpov par mr haw ngae, Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Heu pawdzer coer-anr nae aqyawfmaf-anr guir taq deuv-ir. Boeqdzar arbawr bawryar pawnae irjawr ghae-awr, aqyawfmaf-anr guirdeuv-eu gharduq laeqhmq dan taq-awr jawr-awq. Khoernar, boeqdzar arbawr khoerdeuq-euq uqduq guirdeuv gar irluf-eu tersar lof-aer, nawmaf-anr gaqlar nar, guirdeuv ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr deuv ghaq-eu gharduq, nawq-euq maeqhu ngar irluf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer nae dawq kharbif taq-euq lof-aer, Daqbir mr-awr, Pirlirtiv tsawrhaq deuq-anr Gaqbeq meuq-anr nae Geqzeuq meuq-anr keuvni taekhof ghae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqpaq Daqbir-aq, puqhaw mawrhaw-euq muir-eu deuq naeq-aer guirdeuv-euq mae. Arhu aqyawf yawr bo-eu zaqguq pyeuf ngae, aqcawq navmaqtser khav-eu Pirlirtiv guirdzoeq aqda Gawrliryav naeq-aer deuvcae cae-awr, khaqlo miqsiq tsaq oeq nae beuvsaef naeq-euq mae. Nymq-mr Daqbir Irsaqleqlav sanqpaq pyeuflar-euq mae. Pirlirtiv tsawrhaq ghae guir tiqpov par deuvle-euq mae. Aqyawf sanqpaq pyeuflar-euq mae laer aqyawfmaf yagaq-awr guirdeuv le-eu gharduq noeqtsaev-euq mae. Guv-eu gav-eu jeq keuvle luf ngae, aqdui aqgeu jeq jeqhuq janr nmr. Aqdui guv-awr zanqler-eu baw taef-a. Garkawv kawv-eu khawf baw taef-a. Maqngeur nar, Daqbir lof-aer guiqlanq jeqhuq shar-eu khawf baw taef-a. Sanqpaq Miqyaer-anr Daqbir narhaq-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoerngae jawr, sanqpaq-anr Miqyaer sheuqghae-euq mae. Daqbir Pirlirtiv tsawrhaq naeq-aer guir nyiq pov deuv-euq mae. Bala Peqlaqzmq-anr tiqpov hawr-eu Laqpeq daekhawf-anr tiqpov mae. Daqbir Sanqpaq Miqyaer-anr narhaq-eu ghaq muiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guir nyiq pov deuv-eu khoer-aq, guirdeuv-eu tsawrganr nyiq jeq zmq-eu mae. Yawbae pov deuv ngae-aq, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae deuv ghaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae irjeuq jeuq-eu lof-aer tanqpav ghae-euq mae laer Daqbir nae aertaq-euq mae. Nyiq pov tiqpov-aq, Miqyaer nae Daqbir-anr garkawv kawv naeq-euq lof-aer, Daqbir caw tae-awr Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae deuv ghaq-euq mae. Aqyawf nanyawf lawqhaw-eu ghawqmya jeq-anr aqdui yatanq puq-eu mae. Khar pyeuflar-euq yawqpov navluf gharduq tsaqler-eu aqpyaeq maqngeur nar, ngaeqkhof tmrkhof-eu jeq maqjav khawf, aqdui jeqhmq mrpaq-aer ghae-eu-aq, Miqyaer-anr narhaq-eu jeq mae. Aqyawf sheuqghae laf nar, aqdui aqyawf-anr khaqduq ni jannya-eu mae. Aqyawf nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-awr ghaqler-euq maqaer, aqyawf sheuqghae-eu lafkhoer aqdui nae deuv ghaq-euq maqaer, Miqyaer yawshaef khanqsaer za-eu mae. Ghaqkhav-eu mirnae guirdeuv ghaq-euq maqngeur-a. Yawkawr mirnae caev ghaq nya-eu maqngeur-a. Tsaq-eu sarjax zif-eu deuq-anr guiqlanq baqda, guiqlanq baqda ghaqler-eu sarjax biftaq-euq mae. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, pawqdmq dmq-awr guiqlanq jeqhu shar-awq. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awq. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awq. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awq. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awq. Tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar-eu, noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de. Baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu